Tuh. Sabar bang, belum bang, itu belum ada yang diangkat. Ini baru ya tadi? Iya, itu baru. Aduh, gabut aku.